T'aurais pas été un peu mon amoureux? En combien déjà? En 1905, j'étais venue pour la moisson. Et puis... Blaise rougit si fort qu'il ressembla, on se demande pourquoi, à une bouteille de mercure au chrome. Et puis, ça s'est passé dans le grenier, dans la paille qui sentait bon encore le soleil du bon Dieu. Mais fallait dire tout de suite que c'était toi le grenier. Tu vas voir, je t'ai pas oublié. Après, tu as perdu ta montre. Et tu as passé le reste de la nuit à la chercher dans la paille. C'est ça. Mais c'est que j'y tenais, moi, ma montre. Pendant ce temps-là, moi, je suis redescendue me coucher. Eh oui. Et toi, tu m'as pas oublié. C'est extraordinaire, ça. Car enfin, on n'y est pas resté longtemps dans le grenier, puisque tu cherchais ta montre. Ce qui m'a demeuré dans l'idée, c'est tes cheveux. Roux comme une bassine de cuivre. Tes cheveux étalés sur la paille. On aurait dit qu'ils allaient foutre le feu. C'était joli comme tout, et comme un cœur. Puis après, tu t'es mariée. Oui, avec la Jeanne. Il y a eu toi, et puis la Jeanne, et puis fini. Alors, c'était la première fois, toi? Bah, oui. Il en faut bien une, hein. C'est pas des choses qu'on oublie, hein. Tu penses? Ils sont partis à tire-d'aile, mes souvenirs de la Suzon. Et ma mémoire est infidèle à Julie Rosette Lison. Tout ce que t'as pu penser, ça tiendrait aujourd'hui dans une blague à tabac. Ça fait rien, c'est le bon d'en parler. Ça réchauffe le corps comme une tasse de goutte. Oh, on en a tiffé, Catherine des Galipettes, on en a tiffé. Tiens, j'en pouvais même plus soulever une fourche. Si j'avais été un Parisien, j'en serais tombé malade. Toi qui m'as donné le baptême d'amour et de septième ciel, moi je te garde et moi je t'aime, dernier cadeau du Père Noël. Ça va bien, les fleurs d'automne, et tous les poètes l'ont dit, je te regarde et je te donne mon billet qui n'ont pas menti. Je te regarde et je te donne mon billet qu'ils n'ont pas menti. Viens encore, ma soeur. Viens, ma femme. On vient comme ça se faire inscrire à l'hospice. Vous venez comme ça? On est venu à pied. Vous seriez venu en avion, ça ne changerait rien au fait que personne ici ne vous attend. Gouillette n'est pas un moulin. Il y a des pièces d'identité à fournir, des formalités à remplir. De plus, lorsqu'on se présente dans un hospice, on s'abstient de le faire avec des objets prohibés par le règlement. Elle pointa un doigt sec vers les goulots qui dépassaient de leurs paniers, sacs et musettes. Une cloche sonna quelque part, funèbre. Les grilles d'entrée se refermèrent en couinant à mort. Pétrifiés, les trois vieux regardèrent la religieuse d'un œil splendidement imbécile. Elle en eut une moue attristée. On se demande de quoi vous vivez dans vos campagnes, ou plutôt, on ne le sait que trop, le café et la lecture de l'humanité. Talon tire la langue au pensionnaire ahuri. Poulossien leur fit un pied de nez. Bouge, les harangas en se tambourinant dans le torse comme un gorille. Je vous salue, débris, tréteaux, vieux machins, viande à limaces, crevez-y dans votre petit lit bien propre, dans votre petite tranquillité, dans vos petites pantoufles, buvez-la votre camomille et gâteux. Elles prirent, au pas du chasseur, le chemin du retour. Dans le fond, Jean-Marie, c'est toi qui as dit qu'on était vieux et tout juste bon pour Gouillette. Je l'ai dit. Je l'ai dit parce que je le croyais. Et maintenant? Maintenant, vieux bon Dieu, j'y crois plus. Je sais que tant qu'on est en vie, on n'est pas mort. Dites les gars, avant qu'on rentre au bourg, je crois que ce serait poli de passer voir la Catherine. Enfin, j'allais dire. Sûr que ça serait pas poli de ne pas s'arrêter. Il suffit de passer le pont, c'est tout de suite l'aventure. Laisse-moi te dire ton jupon, je t'emmène visiter la nature. L'herbe et tout ça, pas que fleurit. Je t'emmène sa beauté galoche et léger comme des cabris. On s'apprête.
après le son des cloches. Ding-dang-gong, les matines sonnent en honneur de notre bonheur. Ding-dang-gong, faut le dire à personne, j'ai graissé la pâte au sonore. Et on les vit comme au cinéma, s'éloigner, décroître et disparaître à l'horizon. Et si j'ai l'air moins guilleret, moins solide sur mes jarrets, si je chemine avec lenteur d'un train de sénateur, n'allez pas dire il est perclus, n'allez pas dire il n'en peut plus, c'est rien que de la comédie, que de la parodie.